23 avril 2022. Nous tenons à remercier tous ceux qui ont répondu à cette ouverture officielle de la troisième édition de cette Moussabaka dans la région de Dosso. Sans plus tarder, je m'en vais vous lire le programme, le chronogramme. Oustaz Khalid et les bras valides de cette Moussabaka, familles respectives de tous les organisateurs de cette Moussabaka. Du sultan de Dosso. Après, nous allons écouter du Akibou Al-Dosso, il va le traduire. Et après, nous allons demander officiel, et ce serait donc l'ouverture de la. Wo-ne kaŋ araŋ Dosso laabiizey, i na a sintin a édition hinza. Da wayborey, zama araŋ ga bay zankey ya wayborey day no, baayaŋ ga ga kookari tarbiya ra, ga i cabe kaŋ ngey mo ngey ga canse Qur'aana se, ngey ga zankey wo encadrer. To, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma wo-ne yaŋ cine baabandi. Iri ga borey kulu kaŋ yaŋ ka ga tu feeri jaawo ga, iri g'i fondo bay. Ni wo yaadin no iri ga membre du jury kaŋ ga ne iri zankey mo ma waani, za sohõ da i di sohõ yaadin ga ba no-din da musaabaka go te, kulu ngey mo ga hin ga koy. Wo-din se da Irkoy subhanahu wa ta'ala yarda, Khalid sanno banda, du côté de l'information kaŋ porto a go feerante, borey kaŋ yaŋ go ga maa iri se ga ba boro kulu ma kande nga gaakasina. Mooto no, windi no, afo kulu kaŋ ka iri, inshallah. Ustaz Bari alfagey, musaabaka faamiyo me nda me, ni ga gaakasina. Yaadin ga, faamiyo kaŋ ti iri maa ga, hunkuna Dooso borey kulu kaŋ furo a ra maa ga, ay go ga yawey kubayni. Araŋ di haŋ kaŋ sintin faami ra, a ka Dooso kuray ra, kala a ka Dooso laabo ra. Wa barakatuh. To, iri ma, inshallah, au nom de toute la famille des oulémas, ce yaŋ Haruna Banda na musaabaka sijiri haranjiro ra, kaŋ ga ti musaabaka hinzanta. A ne nga gonda saabu kaŋ ga ba ay ma toonandi borey kaŋ yaŋ ka musaabaka do. A waana alfaga yawey kaŋ yaŋ fun laabu waani ka ka, da iri alfagey kaŋ yaŋ fun Ɲamay ka ka, da iri alfagey kaŋ yaŋ go Dooso kwaara ra, da alsilaamey kaŋ yaŋ na Kuraana beerandi, da Liman Haruna Banda kaŋ na gaakasinay daŋ Dooso ma ma fatta alsilaamataray fonda ra. Zarmakoy Maydanda, a ne nga go ga nga saabi toonandi boro me a me kaŋ na care margu marga mahimmanto wo do. Ay si kuukandi, Zarmakoy, a ne nga ga ba ay ma Liman Haruna Banda kaŋ na kanga sinji, i ma Dooso bay alsilaamataray ra, nga ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy day ma n'i bana. Wo-din banda, nga ga ŋwaaray marga wo, mate kaŋ i na sintin nd'a, Irkoy m'a te. Iri go ga Irkoy hanna ŋwaaray mo kaŋ n'iri margu Alkur'aana fonda ra ya-cine, Irkoy subhanahu wa taala a day ma iri nda araŋ kulu kokoray boriyandi. Hakiika, iri go ga saabuyaŋ toonandi bora me nda marganta ga, waana-waana alfagey jama, iri go ga saabu toonandi i ga, da kookaro kaŋ i go ga kay da Alkur'aana a cawyaŋo baafunandiyaŋ. Yaadin no iri si dinya hala abada alfagey kaŋ yaŋ go ga zankey cawandi makarantey ra, hala zankey ma ka hinkuna cine ka goro ka cabe iri se haŋ kaŋ ngey du ka waani Alkur'aana ra. Zama borey din no go ga goy. Sohõ ya zanka yaŋ ga ka goro ne, kaŋ yaŋ na izibi 15 jare boro ra. Zanka yaŋ na izibi 10 jare boro ra. Boro yaŋ jare izibi 5, boro yaŋ jare izibi 2. May yaŋ no go ga kookaro te? Alfagey din. To, Irkoy day ma n'i kay bana nda gomni. Irkoy subhanahu wa taala ma di i se goyo ga. Yaadin no iri ga hayrey me nda me marganta zuga. Boro kulu kaŋ ka ne, boro izo ma gurjay ka daŋ Alkur'aana cawyaŋ. Taali kulu si no iri zamana wo ra, ni ma ni izo daŋ annasaara cawyaŋ, a ma annasaara cawyaŋ te, a ga boori, taali kulu si a ra. Amma iri ma bay Alkur'aana, nga no ga cindi. Alkur'aana, nga no ga kokor. Cawyaŋ kulu si no kaŋ ni ga ni izo daŋ, kaŋ nin ga furo a albarka ra, ɲaŋo ma furo a albarka ra, faamiyo ma furo a albarka ra, nga bumbo ma furo a albarka ra, nduɲɲa nda alaahara ka to Alkur'aana. Wo se wa gaabu Alkur'aana ga, Irkoy diya Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga no n'a ci iri se, nga no n'iri zuga. Hala za a ci iri se, bora kaŋ bisa ka ba bora me nda marganta, nga no ga ci boro kaŋ na Alkur'aana caw, a na Alkur'aana dursa, a ye ka bare ka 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 Kur'aana daŋ jine. Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Wo se iri ɲa fo sina alsilaamey araŋ di, sohõ da Irkoy hanna ba a yadda. Sohõ iri ga di zanka yaŋ, zanka kayna yaŋ, kaŋ jiirey mana koy nangu kulu, zanka kaŋ na Kur'aana izibi 2 jare boro ra. A manti laarabu fa, danga manti borey cine, borey wo laarabu yaŋ no. Iri wo meebaraw yaŋ no, iri wo gaabi yaŋ no, laarabu ciine manti iri ciine. Kala da iri na dondon, zanka kayna kaŋ si waani laarabu ciine ra hay kulu. Amma ni ga di a na Kur'aana izibi 5 jare, Kur'aana izibi 10, izibi 15. To, araŋ di, man nangu fo kaŋ iri na te, iri sinda boro kaŋ jare izibi 15. Araŋ di mate kaŋ kookari te nd'a? Araŋ di nafa kaŋ musaabaka a no wala? Yoona kaŋ iri te banda, araŋ di haŋ kaŋ a no? To, ya-cine no. Yaadin ga iri kulu ma kookari. Boro izey ma si n'i taŋ nduɲɲa hinne cawyaŋo koono ra. I daŋ i ma Kur'aana caw mo, zama nga no ga ci hinfaano, nga no ga kokor. Insha Allahu, manti ay ga du sanni kuuku te no. المحفل الكبير الجميل العظيم الذي ما تم إلا من أجل شيء عظيم، وهو القرآن الكريم. كتاب الله سبحانه وتعالى الذي نزل على رسوله صلى الله عليه وسلم، ويتعبد الناس بتلاوته. وجود الأزهر الشريف في مثل هذه المسابقة إنما هو دور مهم من أدوار الأزهر الشريف. حينما أرسلنا الأزهر الشريف إلى النيجر وغيرها من البلاد الإفريقية، كانت وصية الإمام الأكبر أن نرعى القرآن الكريم وأهله، وأنتم أهل القرآن وخاصته، لأنكم تحفظون كتاب الله عز وجل في صدوركم، وما جئنا إلا لنستمع القرآن الكريم من غيرنا. جزاك الله خيرا. I jina alfaga hari banda kaŋ a na Irkoy subhanahu wa taala saabu, a na salaati daŋ iri diya ga.